Mokgatlo wa EFF ga o boele morago maitekong a go gapeletša Mopresidente Ramaphosa go rola modiro ka ditatofatšo tša bosenyi ka polaseng ya gagwe ya Phala Phala. EFF will approach the courts of South Africa to compel the South African Reserve Bank, the South African Revenue Services, the Financial Intelligence Center, and Ramaphosa to honestly answer to all the questions we have sent to them. EFF e rulaganya go leba dikgorong tša tsheko go gapeletša palamente go dira dinyakišišo tše tseneletšego ka ditatofatšo tša bosenyi bjo bo dirilwego ke Mopresidente, se ka maikemišetšo a go aga molato wo o matlafetšego go motloša setulong pele ga nako. The EFF will approach all political parties in parliament, including the ANC, to engage on a motion of no confidence against Ramaphosa as a president of South Africa. Mokgatlo o re Presidente Ramaphosa ga ana lebaka la go se arabe ditatofatšo ka ge a se a bonwa molato semmušo. Mmoleledi wa Mopresidente Vincent Makwenya ga se a ba gona go bolela.